Үтүө күн буолуохтун күндү биһиги көрөөччүлэрбит! Кэрэ аҥаардары барыгытын кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыгынан итии-истиҥ эҕэрдэ буолуохтун! Бүгүн биһиги «Женщины, меняющие мир» диэн циклбытын саҕалыыбыт. Билсэн биһиэҕин бүгүҥҥү биһиги бастакы ыалдьыппытын. Приветтерин, мин аатым Петрова Катя, мин буллаҕына кэргэннээхпин, икки оҕолоохпун, үөрэҕим суох уонна иллэҥ кэммэр торт астыырынан дьарыктанабын. Катя, бу дьарыккын хаһааҥҥыттан саҕалаабыккыный? Мин торт астыырынан дьарыктаммытым уже 4 сыл буолла. Түөртэн тахха сыл буолла быйыл уже. Оннук курдук мин бусулаҕына бастаан бастаан буллаҕына торт астыам иннинэ иһин үлэлии сатыыр этим. Аны үөрэҕим иһин хоох буолан хайдах эрэ үчүгэй это иһин биир үчүгэйгэ талаһаатыр буллаан дибат да. Ону хайда эрэ миэхэ табыгаһа хоох инньэ саныыр этим. Ону хомойор аҕай этим хайда эрэ. Онтон буллаҕына эмискэ баҕайы биир күн торт астаабытым. Уонна пошло-поехало. Муода аайы хайда эрэ. Ото эйиэнэ буллаҕына хайдах эрэ туох диэханыбын Хин биир киһи маннык хайыыр, өйдүүр уонна сразу тутатына туох баар туоххун бардын, возможностькын, хуоҕу баар оҥороҥҥун иһин биир кыһаллаҕын короче билэҕин. Миэнэ баһалаах диэханыгын сразу уонна үлэлэһэҕин ону ситиһээригин. Онтон бу дьыалаҕын хаҕалыыргар эн Туох эмэ ыарахаттары иһин биир көрсүбүтүм буолуо дии. Туохтан хайдах хаҕалаан, ким көмөлөспүтэй, ким өйөөбүтэй? Мин бастаан былааны торт астыырбар тугум да суоҕа. Мечтаах охтоох этим, онно биирдии коржик буһарар этим. Медовай араһатыбын бастаан. Ону ол медовай коржикпын буллаҕына өссө буһа турдаҕына эргитэбин. Харалаалбатын диэн. Оннук курдук, онно миксердаах этим, кэргэним маамытын гиэнэ, ону птичье молоко торт оҥоро сылдьаммын уматан испитим. Уонна буллаҕына соседкабыттан миксер уларсаммын торт астыыр этим на заказ. Бу барахсан диэ. Иннигини вообще тугум да суох этэ, ну жестко баҕалаах этим. Онтон буллаҕына биир күн администрация киирбитим. Онно буллаҕына мисимини справкалана ыыталлар. Катя, эн тугу да сатаабаккын да диир Бондарева Розалия. Ону мин этэр буллаам диye. А, бэһэ торт астаатым диэтим. Не в тему вообще, һэ? Эмискэ аайы диэбитим. Аны, аны буллаҕына, давай бизнес-план суруйан көрүй. Табыллар ини баҕар иин диэтэ. А, кырдьык тугум да хуохайын диэтим. Ол сразу миксер бу иин ханан кэллэҕим диye. Онтон буллаҕына Онтон оннук ырыттым, бириэмэ ааһан истэ. Онтон биир күн буллаҕына Розалия эрийэн, «Хайа, туоххун аҕал» диэтэ бизнес-плаҥҥын бу күннэргэ. Уже последний срок им буолан эрэрин диэтэ. Мин больше наадыйбакка сылдьабын им бытта. Онтон ол подругам буллаҕына аны хасын куоракка үөрэнэ киирэр, заочно үөрэнэр. Мин буллаҕына дьиэбэр вайфайым да суох. Интернет иһин урут мөлтөх баайыта баттахайда эрэ, ол иһин киниэхэ баран вайфайга бизнес-план суруйааччы буоллубут. Мин, кини кэргэнэ уонна кини уоламмыт суруйдубут үһүөн. Онно буллаҕына туох баар иммитин таардарбытын, иин барытын киллэрбиппит, даже бурдукпун иин аахпытым һэ. Аһаа, уонна оборудованиебын аахпытым, уонна оборудованиебын таах московскай сценаларынан ааҕаш диэбит курдук. Онно ол, конечно же, чэпчэки буолла диэбэт ону толкуйдаабатахпыт. Уонна итогенна 90 000 көрдөөбүтүм һэ. Онтон бизнес-планын туттардым, докумуоннарбын нырыт түгэни кэккиритиһэн биэрбитим. Онтон кыыһым уже куораттаатаҕа диэн подругам ол Маша. Онтон буллаҕына хайаатыбыт защита буолар ин диэтилэр. Онно бардым. Уонна буллаҕына защиталаатым. Ээ кыз тортаахпын иҥин тортаах иҥин барбытым. Ровно подругам кэлбитэ куораттан. Онно буллаҕына кини этэр бу тортаах иҥин бары иин диир батта. Аны эчэ давай иин астаатыбыт иин түүннэри. Аха ол түүн түйбатахпыт. Ол торт астааппыт кэсэппиппит иин диэбит. Хин би долгуйар буллаан диэбит Онтон кэлбитим, защиталаабытым, ынырык элбэх киһи баара. Вообще биһиэхэ манна наһаа элбэх талааннаах киһи баар эбит дии санаабытым. Уустар баар этилэр, бааһынай хаһаайыстыбалар баар этилэр, илиилэригэр сатабыллаах кыргыттар баар этилэр. Чэ оннук короче, элбэх баай киһи инниккэ иһин хайыы билэр, уонна буллаҕына кытта сатыыр иин эбит дии санаабытым. Аһаа, уонна буллаҕына киирэн защиталаатым, торпун туттардым, түргэн баайдык кэпсээбитим. Били интэриэстээх им буоламмын сразу барытын чөбөөтүк кэпсээспитим. Торпун туттаран баран тахан бардаҕым диye. Долгуй да долгуйумна. Анна хаама сылдьабын игин онтон ээ чэ дьиэлиибин боло индиэммин дьиэлээтим. Онтон Розалия мэрийдэ уонна чэ Катя добро диэтилэр диэтэ. Өр-өтөр буолбата, сразу хаччым киирдэ, аны суол сабыллаары турар. Били саһыары буолар этэ дии урут. Ону буоллаҕына суол сабыллаары турар, аны кэргэммин кытта корка киирдибит, малбытын ыллыбыт, барытын биир маҕаһыынтан иин ылбыппыт. Уонна буллаҕына билигин уже тугум барыта баар диэбит курдук. Уонна кыра-кыралаан по мере потребности ылан иһэбин, һээкэйдэрбин. Ты, короче, не курдук. А так ити кэпсээммин буллаҕына туохпар бу соторутааҕыта инстаграммар таһаарбытым. Киһи боҕо откликтаабыта, дьон боҕону маны ыйыппыттара. Ол сайынан дьоннор иһин интириэһиргииллэр эбит. Билигин буллаҕына туох буллаҕа диye. Биһиэхэ биһиэхэ туох баар условия барыта баар билиҥҥи олоххо. Үлэһит киһи, баҕалаах киһи тугу баҕар ситиһэн сөп дии саныыбын. Инник курдук. Мин буллаҕына ежедневниктаахпын күннээҕинэн, сыллааҕынан ылабын сыл аайы. Уонна онно дьаарыстанан сурунабын. Тоҕо диэтэргэ мин туох баайбын. Жестко энергичнэйбин һээп онно буллаҕына туохпун инник былаанныырбын былааннаабатахпына мин вообще иириэхпин һээп дии Былаанныырбын ыртык сөбүлүүбүн, аны былааным маннык туоллаҕына эн ыртык үөрэбин. Уонна уонна маннык былааммын барытын суруйабын, бүгүн тугу эрэ гыныахтаахпын, онно тугу эрэ гыныахтаахпын. Ону бырааһынньыктарга эн хайдах эрэ буккуллаары гыннахпына былырыыҥҥы туохпун ыламмын көрөбүн. Уонна ээ былырыын маннык гыммыт эбиппин, оннук гыммыт эбиппин дии саныыбын уонна иһин хайыыбын. Онтон эмиэ иннинээҕи былааммын оҥостобун. Оннук гынарбын сөбүлүүбүн. Онтон бу эн санааҕар уксанын хайдах хаачыстыбалаах киһи олоххо ситиһиилээх буоларый? Мин санаабар буллаҕына, самое главное активнай, коммуникабельнай, общительнай уонна буллаҕына самое главное туох дии саныыбын. Киһиэхэ киһилии сыһыаннаһар киһи хаһан баҕар не пропадет дии саныыбын. Катя, эн бу аныгы олох иһэринэн Инстаграм блог веди гынаҕын диибэйэн. Бу манна эйигин араас өттүттэн көрөбүт ол, ол туһунан кэпсээ эрэ. Мин Инстаграм страница арыммытым иһин ыраатта иһэр, ону бастаан торт иһин таһаарарбын анна кыбыстар аҕай этим, типа бары торт астыырда индиэхтэрэ диэн. Наамуда диэ, ити том били туох буллар. Барьер. Барьер аха. Ону эмиэ перебори гына. Били бастаан сразу красивый торттары иһин оҥорбатылаам диэбит да. Онтон булаҕына билигин Инстаграм страницам, күн аайы иһин публикация таһаараахтыыбын, сторис, Уонна ыллаҕына күннээтэ лотерея оонньотооччубун, благотворительнай лотерея оонньотооччубун, ону таһынан хайыыбын төрөөбүт күммэр торт бэлэхтээччибин. Төрөөбүт күммэр ассорти торт сиибитсэ подругаларбын кытта онно түөрт торт оҥоһуллар былаа диэ. Ону үс тордун подписчиктарбар бэлэхтиибин, биирин бэйэбит сиибит диэбит курдук. Оннук. Ону таһынан буллаҕына ол Инстаграмҥа ол благотворительность быйыл буллаҕына хайааппыт Январь ыйга Рождествоҕа а то ол инниттэн даҕаны кыргыттар буоламмыт благотворительноһынан дьарыктанабыт. Кыргыттар диэн буллаҕына Попова Аанчык, Максимова Марианна, Уварова, Сидорова Ангелина, Марианна Боппосова, Маша Ларионова буоламмыт оннук хайыыбыт. Ийэ күнүгэр эмиэ оннук көмөлөспүппүт. Уонна буллаҕына ол 7 января кырдьаҕастар дьиэлэригэр бара сылдьыбыппыт. Бурдук, саахар, чэ инник. Короче, инник гынаатыбыт. А то бу 8 марта эмиэ тугу эрэ токуйдурбут буолуо, сэрэйдэххинэ бары туох баҕайы үчүгэй баҕайы кыргыттар уонна буллаҕына уже туох эрэ маннык хин биир туора туспа компашка курдукпут короче. Аха, оннук курдук. Онтон эйиэхэ эйиигин уопсанан бу олоххо үлэҕэр туох нууччалыы эттэххэ вдохновляйдыырый? Туохтан эн кынаттанаҕыный? Маннык наһаа кыраһыабай торт оҥорорго кимтэн үөрэнэҕиний дуу? Мин буллаҕына хайыыбын. Туохтан баҕар вдохновение ылыахха. Тоҕо эрэ наһаа үчүгэй картинка көрдөхпүнэ, тоҕо эрэ наһаа үчүгэй оһолун биллэхпинэ, наһаа үчүгэй наһаа үчүгэйдик подругаларбын кытта олорон кэллэхпинэ, или даже кэргэммин кытта наһаа үчүгэйдик кэпсэттэхпинэ, или или буллаҕына атын торт астыыр кыргыттар наһаа үчүгэй торт оҥорбуттарын көрдөхпүнэ, мин эмиэ оҥоруохпун баҕарабын. Хайдах оҥорбута буолуой иин диэн курдук хайааммын оҥоруохпун сөп. То сенин творческай киһи тохтон баҕар маннык хайыыр дии саныыбын. Вдохновение ылар. Это туох диэхээбий? Бэйэҕиттэн тутулуга суох. Эмискэ баайа кэлэр вообще. Түүн тураҥҥын оҥоруохпун баҕараҕын иинчэ короче инник араһаны буолааччы. А так ити торт астыам иннинэ вдохновение диэбиккэ диэри наһаа ынырыктык оҕуруоҕа иирэх дьуутум. Аа, иис да боруобалаабытым. Даҕаны ол иһин билигин иһин барытыттан кыра-кыралаан да буоллар хатыыбын Бэйэҕин дьаһанабын. көрдөрбүтүн Аа, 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 оннук дьаһанабын. Онтон бу бэйэҕин сайыннарыы ол ата саморазвитие диэн буолар буолла дии. Оччо туохтан хаҕаламмытай? Туох ханааттан? Туохтан диэххээбий? Ото бэйэбин булаарыбын. Били декрекка олордохо бэйэҕин сүтэрэн биһэҕин. Хаҕын эрэ хааларбытта. Дьону да кытта таан кэспиппэккин. Хаттар улаан дии. Короче, ол иһин буллаҕына мин бэйэбин сүтэрэн бистим дии санаабытым. Ол иһин оннук барытын боруобалыыр буолбутум. Оҕолорум миигин иһин улааттахтара дии уже. Ол иһин буллаҕына тугу эрэ гыныахпын наада уһалаах инньэ саныыр этим. Курдук. Онтон оччо бу бэйэ дьыалатын арыныан баҕалаах кыргыттарга, бу декреккэ олорор мамочкаларга да буоллун, эн тугу сүбэлиэн этэй? Аҕар кырытыттан барытын боруобалаан иһин. Баҕар бэйэҕитин булуохпут дии саныыбын. Билигин наһаа элбэх хайысха баар, наһаа элбэх туох баар. Туох этэй? Шанс киһиэхэ. Возможности. Аха. Баҕалаах былахынытын баҕар ситиэххэ сөп диэн. Катя наһаа үчүгдүк кэпсээтин. Эн кэпсээҥҥиттэн биһиги көрөөччүлэрбит, кыргыттар вдохновение ылбыттара буолуо, туох эрэ саҥаны билбиттэрэ буолуо. Баҕар мантан кынаттанан ким эмит бэйэ дьыалатын хаҕалыа диэн эрэнэбит. Уонна эйиэхэ бу кэпсээниҥ биһиэхэ бириэмэ уурбутун иһин истиҥник махтанабыт. Эһиэхэ эмиэ махтал, туох эрэ интэриэһинэй, хаҥа солун маннык интервью ылбыккытыгар уонна көрөөччүлэри эҕэрдэлиэм этэ кэлэн иһэр сааскы бырааһынньыгынан дьоллоох, доруобай буолун.